يلا وصلنا عند الكليه ان شاء الله. طلعوا في الرويس رويس. مرحبا يا سيدي. مرحبا. وليدات نهار جديد نهار طوب نهار بوغوس. مرحبا بكم في مدينة باريس توجور دون لو كاد دو هاشتاغ 24 معنا الطونوبيلات. درنا اليوم ليسونس فلوغ اللي قبل اليوم ان شاء الله غادي نسوقو الطونوبيل بويسكو عندنا اون ميسيون اننا نديرو شوفور دو لوكس مدينة باريس. اون ايشون اون فورمون اتاك هاد لا جورني. فاس معايا هنا كاينه لاجونس امباير لوكسري تاع واحد المغربي بوغوس غيستقبلنا اليوم في باريس ان شاء الله. واللي عنده لي فواطور دو لوكس خدام في هادشي هنايا تري فيغ دو لوي. مازال جون غتشوفو دابا ان شاء الله. ما عرفتش شنو غنسوق, ما عرفتش فين غنكون, ما عرفتش شكون لي كليون ديالي. اون توكا اي ام سو اكسايتد تو سبيند ذيس داي ان باريس درايفين جود كارز. معاكم الوليدات لونغلي. وي لونغلي. يلا ندخلو. كومون سا اتافون كومون سا اتاندو هان. بونجور. Ça va? Comment va? Ça va? Ça va? Ça va? Ça va? Ça va? Comment tu vas? Alhamdoulilah. Comment vas-tu? Ça va bien avec toi. Quand il y a un tonne de villes, il y a des choses très bien. Il y a des choses qui sont très bien. Il y a des choses qui sont très bien. Qui est-ce جيت هنا خويا بارفي. غادي خصك تبدل لواحد شويه لا توني. صح نبدل الحوايج ضروري. ما يمكنش دير شي فور فهادشي. لا خويا لو ميتي د شوفور راه سي ميتي اللي هو لا لير دات فاسيل مي نو لي با. غادي خصك تكون بريزونتابل, تكون ديسكري, تفي اتونسيون لا سيكوريتي دو كليون. اليوم غادي تشوف دو كليون ان شاء الله. الاول غادي تمشي تجيبو, هو سي ان هوم دافير. تمشي تجيبو بهاد الرويس رويس. رويس رويس سالو رويس رويس. ثاني غادي تمشي تجيبو الطوموبيل اخرى. انت ما درتش تايق فيا. انا تايق فيك 100%. انت السير وتلقاني في الصباح ديال انا فايق في الصباح ضرب لو غوز اللعيبات كاسكيت لي لونيت عند راسي كيقولوا لي بريزونطاب وليدات بريزونطاب ماشي بريزون. دبرت على واحد القميجه واحد فيسا ان شاء الله اللي غنلبسو قبل ما نبداو هاد لا جورني. قميجه ما مصلوحاش هادشي اللي عطى الله. علاش الوقت مي غادي نغطيوها بلا فيست. اه وي رويس رويس الوليدات رويس في باري. عطيتيني واحد الوراق ما عرفتش ديالك. دونك هادي سي اون اتيستاسيون دو داسيورونس ديال لو ترونسبور افيك شوفور. اوكي هادي سي اون فاي دو ميسيون اللي خصك تعمر اون كا دو كونترول. اوكي فيها الساعه لا دات سميه تاع الكليون سميه تاع الشوفور لي ماتريكولاسيون تاع الطوموبيل باش على قبل ما ندير. فوالا اوكي اكزاكتومون سوبر جينيال صافي هادشي اللي احسن حاجه في الرويس رويس هو سبيريت اوف اكستازي. اون ايشون اون فورم كنديماريو. يا سلام يا سلام على رويس رويس يعني رويس رويس غوست. واحد القضيه واعره سيكو الباب كيتحلش بفاسون نورمال ولكن كيتحل بهذه الطريقه. الا شفتوا الباب كيتحل هكا والباب كيتحل هكا. وجدنا الماء للكليان ان شاء الله اللي ندوزو موراه دابا. اول الماء بسكوي لعيبات الدنيا نقيه كلشي موجود. اون فا ديماري ان شاء الله. سي بدر ياك احنا بدر غيدير معايا ان شاء الله لالي تنوصلوا باش ناخذ شويه لا كونفيونس وداك الشيء ويخليني ندبر راسي مع الكليان بعد. كيفاش كنديماريو سي بدر؟ فخان ياك اكزاكتومون. اوكي sur notre site internet en ce qui concerne hey absolument neuf 16e arrondissement de Paris inchallah غادي نمشي ل 8e arrondissement normalement خصني نتبع GPS mais pour l'instant معايا سي باد كيعرف باري parfaitement. يلا وصلنا عند الكليان انشاءالله. طلعوا في الرويس رويس. مرحبا يا سيدي. مرحبا الله يودي الله يودي. مرحبا رويس رويس ديالكم نعمستي. الرويس رويس ديالكم نعمستي نوصلكم فيما بغيتوا في باريس نعمستي. شوفور دو لوكس juste avancer le siège là parce qu'on va récupérer. Ah, on récupère quelqu'un d'autre. Ok, ami, ouais. Pas de soucis. Moi, je... Comme ça, je... Vous êtes bien? Ouais, ouais, c'est très okay. Bien. Ok, super. Tarek, c'est ça? Taha. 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 Vous aimez Mehdi, c'est ça? Exactement. Super. Enchanté. Sa radio,
déclaration d'amour à la Méditerranée. Vous êtes Paris, monsieur? Oui. Ça va, on n'est pas avec les gilets jaunes aujourd'hui. J'imagine. Gilets jaunes, c'est samedi, c'est les week-ends. C'est la galère. Ouais, apparemment. Oui, Nico, écoute, je pars de la maison. Donc j'arrive à Place Vendôme dans 15 minutes, même pas. On rajoute un peu de sang? Non, c'est très bien. Ça va? Ok. Aujourd'hui. Ouais, il fait très très beau. Franchement, il fait très beau. C'est rare, il fait comme ça en mars à Paris. Parce que moi, je suis pas de Paris de base. Okay. Moi, je reviens là. J'étais en Asie pendant un mois. Ah d'accord. Je suis revenu la semaine dernière. Je suis revenu avec un beau soleil. Waouh. Vous après, êtes bien bronzé. J'avais remarqué. J'ai fait un peu la Thaïlande. J'ai fait Bali. Waouh. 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 Génial. Vous connaissez Place Vendôme ou pas? Oui. Vous venez sur Casa, monsieur, des fois? Mes parents sont de Mohamedia. Ah, d'accord. Sablette. Okay. Plage Monica. Ah, magnifique. Quand je vais là-bas, quand je vais au Maroc, je reste un petit peu là-bas. Ok, c'est gentil. Là, c'est là. Arrêtez-vous là. Ok. Ah, faites demi-tour là-bas. Faites demi-tour parce okay. qu'on est passé. Ça marche. Tu m'as dit que tu partais d'ici là, tu revenais au début d'avril, ça faisait loin. Ah ouais. C'est pas un truc qui te perd, à part la plage d'Assigny qui est splendide, ouais. Ferme, très beau. Sinon le reste c'est la le reste. La France c'est surtout tout. Alors Taher, c'est Taher, c'est ça. Ouais, c'est ta. Ta. Ouais, ta. Sans le R. Ta. Bonjour monsieur. Ah, il est marocain, il est de Casablanca comme moi. C'est ça. Et puis. Ce que j'ai compris, tu tournes un... Exactement, ouais, je fais une petite une expérience un aujourd'hui. C'est ça, exactement. Tu testes un petit peu tous les jobs. Voilà, j'ai testé pas mal de jobs. N'hésitez pas à me dire si j'ai fait des petites erreurs ou quoi que ce soit. Donc... Pour le moment, ça va. Tu as freiné un peu trop fort. Exactement, là, ouais. C'est bon. J'avais senti. C'est ça, c'est pour ça que je vous demande. Si tu écrases quelqu'un avec une Rolls, il va jamais se réveiller. Hein. C'est ça. Il va dire celui-là. Vous êtes italien, monsieur? Ah oui, oui. Ah super, enchanté. Enchanté. Ça fait longtemps que vous connaissez? Oh, ouais, ça fait 15 ans, années, non? 15 ans, waouh, génial. Alors moi, je suis dans l'immobilier de luxe. D'accord, ok. Je loue des appartements pour les ambassades, c'est les génial. Touristes qui viennent ici aussi. Moi, je travaille dans la cosmétique de luxe. Donc, d'accord, ok. J'ai de la formation pour les grands groupes. Et, d'accord, ok. Et je mets à disposition du personnel ultra performant pour les lancements, c'est pour génial. Les VMH, etc. J'ai gagné l'émission Pékin Express. Ah ouais? La première saison. Tu D'accord. regarderas, il y a Fatih et Mehdi. D'accord, ok, ok. Sur M6. Il y avait un Marocain, Tunisien, c'était moi qui a gagné le premier. Ah bravo. Tu peux taper Mehdi Pékin Express. Génial. Sur le H. Génial. Ok. M-E-D. Sur YouTube? Sur YouTube, sur Google. Vidéos. C'est très bien, on va descendre. Ici? Ok. D'accord. Chauffeur de luxe, Issou. Allah était Issou, chauffeur de luxe, billah. Oh, ça fait plaisir, je suis venu à la team. Et je suis apparemment chez l'émission. Je vais aller le lien, je vais aller YouTube. Je vais aller partout. Si vous avez découvert, vous avez découvert la team. Et je vais aller à la Médine de Paris. Salam à la Paris. سالينا مع رويس رويس ميسيون اكومبلي الحمد لله دابا عندنا نوت كليون طوموبيل واحد اخر غادي نمشيو نجيبو اون شوني اون فام هذه الطوموبيل ان شاء الله اللي غنسوقو هي هي سالو لي مارش اكزاكتومون فين عطاني لادريس في الورقه يلا غادي نتشيكي دابا يلا غادي نقادو لو سياج هنايا باش الكليان منين يجي يطلع ديريكت على خاطرو بلا ما يقول لنا احنا الكليان نزيد مزيد نزيدوا بو احنا نتعلموا تعلمنا من الاخر يا بسم الله نورمالمون هادي هي لادريس نعيطوا للسيد ها هو السيد ها هو بونجور نحلوا الباب الكليان المسائي Merci. Bonjour monsieur. Bonjour. Je travaille avec monsieur Bad pour une petite expérience. Je vous emmène à l'adresse.
Vous l'avez déjà? Oui. J'ai un itinéraire préféré si ça vous embête pas. Ok, y a pas de souci. On va sortir par la prochaine sur la gauche, pas celle-ci, celle après la pharmacie. Sur la gauche, ok, pas de souci. Après, on prendra Porte-Maillot et les Maréchaux. Ok, ça vous dérange pas de me dire la route tout non, à l'heure? Parce que pas. Comme ça, on s'embrouille pas avec le GPS. Donc, on prend celle-ci? Oui. Ok, génial. Vous êtes de Paris, monsieur? Non, de passage, souvent. Ok. Faites quoi sur Paris, du coup? Écoutez, moi, je suis architecte de formation. Ouais. C'est vrai? J'ai l'impression de vous avoir vu dans une séquence YouTube pour aller en Russie, si je me trompe. C'est exactement ça, ouais. Ça D'accord. fait plaisir. Vous êtes Écoutez, marocain? Exactement. Ah, je me disais bien. Super. Vous êtes d'où? J'ai grandi à Marrakech. Ah, d'accord, d'accord. Ouais. Donc, Kadou est un peu l'arbia. Oui, hein. Ah, j'aime bien. Super. Prénom, c'est Salim. Salim. مرحبا بسي سليم معنا نهار كبير هذا الله عرفتي كنت مستريسي ما كتبانش انا مغربي ابو شتجيغ شابو داكشي خلعتيني انا قلت دابا مشكله شي روسي ولا شي واحد بدينا نستالي مزيان سيبتا مرحبا الناس ديال مراكش بغيتي نمشيو لمراكش ديريكت نمشيو با سوسي جوري مي سا سرا لا بروشين سور لا دروات اوكي مرحبا بك في كازا ميرسي مو شي سوفا كازا دونك خاص اي حاجه مرحبا بك سي جانتي شي شوفور دي لو شي لعيبه با سوسي جو دوت دو بو ريتروفي لا با ان طونك شوفور دي لوكس ان طونك يوتيوبر دي لوكس شفتي شي فيديو اخرى ديالي ولا غير جون اي في اون بار رابور او ترين اون ا سينديباد اكزاكتومون اون ان تي سناب بور مون انستا بيان سور اي كريزي مرحبا بكم مع السي سليم هنايا في باريس غنوصلوا ان شاء الله ديستيناسيون ما بقاش لينا بزاف ونوصلوا فوالا غرو بيزو الا كانوا الوليدات عند سليم سالو ومي كوا ان هاشتاغ اسكو تو فو مي هاشتاغ 24 فور 24 سي كوا هاشتاغ 24 فور 24 واه alors ça je connais pas encore j'ai un cadeau que lié j'aimerais que cette année tu fasses 24 nouvelles choses parmi les 24 nouvelles choses chauffeur de luxe donc d'être بزاف تاع les métiers OK درت هذا Attendez, je vous ouvre la porte. Non, vous en faites pas. Khlini, khlini, khlini. Khlini, ça me fait plaisir, khlini. Ahbab, si c'est bien. Ça fait plaisir, Arzer. C'est gentil. Beau gosse, beau gosse. Avec voilà, plaisir. Beau gosse, mghribé. Khlini, à ton envers. Bon courage, salut. Là, c'est à moi, c'est à moi. Salut, Salim. À toi, Claire, si c'est bien. تبارك الله على المغرب وي ج مابيل سي وي ج مابيل ميدي وي ج مابيل تا وي ج مابيل اسيدي المغاربه بارتو سي با سي تا ميسيون كومبلي خويا ستينا بجوج مغاربه جوج مغاربه هذاك الاولاني ما قلتيش ليا لا خلي تا هو ما قلتيش ليا لي ماروكان كتخدم بزاف من المعارف المغاربه ياك ولكن كلشي ميرسي فريغو بور هاد ليكسبيريونس كاين شي حاجه اخرى عطيني شي ساندويتش دابا غادي ندير لكم شي سوربريز اخرى سوربريز بيان ميريتي شي شكلاط شكلاط ها شكلاط اوكي فريغو de la surprise et les surprises ma surprise pas de chi filmé oh la chanson j'ai dit c'est client ou les snow j'ai dit que ma quelle client la voile n'a pas le client c'est pas vrai hey Daniel chauffeur de l'ex ou la traîne على سلامتنا الحمد لله كلشي داز مزيان واحد لا سوربريز واعره واعره دا ليا بدر بتيت كو يوغا لا سويت ديال هاد لا فيديو ان شاء الله اللي غتشوفوا بيانتو غادي تقريبا جوج العشيه صايلينا النهار ديالنا من تقريبا 9:30 حنا خدامين مالوغوزمون كانوا دوت كليون اللي ما نقدوش فورسيمون نفيلميو مي فيلمينا جوج مغاربه واعرين زوينين سي بدر كي جيتك بارفي خويا مزيان عجبتك زعما تجيب السي في ولا بلا ما تجيب زعما طونتي بلا سي في صافي بلا سي في صافي بليزير انني نلقى مغاربه بارتو في العالم مشرفيننا ومكبرين بينا اون توكا ميرسي بور لا ريسبسيون خويا نشوفو قريب ان شاء الله بروبي بيان شو كون كنسالي فيديو كنقول تشوس بدر دونك تشو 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 با با او ميم طون تشوس سالو Day ones, no time for fake ones. Got me, I got you. All dreams, they come true. Stay down till the end. Need me, I need them. Whole team gon' make M's. No time.
up on fake friends. Too many people be calling my phone, but I never be picking it up. Got everyone that I need in my circle, I never be going and switching it up. Rocking with the people who be following me when I never thought it would've happened and I never got love. Now they wanna piggyback on everything I got, I never knew one from the bottom, but now I've had enough. Please stay away, find a new hobby, cause you've been too close to my personal space. Don't make me call out your names, but I'll go there and you gonna make me put you in your place. I'm trying to put my whole crew in a wraith, came a long way from that minimum wage. Funny how money be bringing out people who never remember the time that they paid. Count it up on my two hands, if you wanna talk I need two bands. I don't play around with no loose ends, and I never wanted no new friends. I keep it real, you can ask the fans. Don't get involved if you're not my fan, but if you were willing to sacrifice when I roll the dice, then I'm counting you in. Same ones, day ones, no time for